Amigos, aquí tenemos 3 lavadoras chequeando aquí. El problema que tenemos con esta, que hace ruido como cuando está lavando. General Electric. Pues me arrimé a que ese, le vamos a poner el imán aquí. Oímos un ruido. Vamos a chequear. Este tipo de lavadoras General Electric, que viene siendo este estilo, para abrirlas, le vamos a meter un desarmador de pala, una navajita en la parte de aquí. Más que no quiero quebrar mi navaja, déjenme traer un desarmador. Bueno, me llevé este desarmador de los perrones. Bueno, chavalos, pues. Hola, esa ya quedó perrona. Le metemos ahí. Lo presionamos aquí. Quitamos la tapadera. Vamos a poner el imán otra vez. Le vamos a chequear por qué. Ahí está el problema, chavalos. Está raspando la lámina. ¿Por qué? Porque tiene agua. El peso. Lo que vamos a hacer aquí, déjenme, vamos a agarrar un martillo, vamos a parar aquí. Voy a poner una barra. No puedo meter martillo. Ahí está, chavalos. Ya le despegué como 2 dedos, miren. 2 dedos se despegó. Y no tenía ni uno. Ayer donde estaba raspando. Aquí. Esto es fierro. Entonces, ese va a ser el problema. Ya se despegó bastante. Y hay que sacarle las patas. Yo le saqué las patas porque estaban todas metidas. Y la lámina esa que miran ahí abajo, esa lámina se mete para adentro y ya pega en la ahí. Entonces quedó listo, chavalos.
Ya no pega, dando vuelta. Ahora sí, chaval, ahí está trabajando. Ya no raspa nada. Ahí está normalita. Se le acabó el ruido, chavalos. Para poner la tapadera, entra primero de abajo. Ahí. Y luego se pone hacia arriba, que entre bien este piquito en la guía. Allá abajo trae otro. Esta. Y que entre en la de arriba. Lo pegamos. Quedó listo, chavalos, funcionando. Esa también la tenemos en friega, ya quedó lista. Y la de aquí pues ya la saqué. Ahí está listo, chavalones, funcionando. Se acabó el ruido, se acabó el ruido. Ahí sí tienen ese problema. Este tipo de General Electric, casi todas las General Electric se escuchan ese ruido. Es el defecto que traen, ese ruido, ok, porque la lámina por cualquier razón, no sé por qué, se mete para adentro y empieza a raspar. Todas las General Electric tienen ese mismo problema, de este estilo. Bueno, chavalos, solucionado. Ahí estamos. Saluditos, háganle like al video, suscríbanse al canal, háganse miembros también por una mensualidad, $6.99 al mes. Ahí pueden mirar casi la mayoría de videos de refrigeración. Ahí los tenemos, de Samsung, Kenmore, modelos nuevos, conversiones de inverter a convencional. Si no quieren poner un compresor inverter, le metemos un convencional. Ahí tenemos los videos, no muchos, pero ahí hay, de algo les han de servir. Bueno, chavalones, ya esta dos lavadorcitas ya quedaron listas, y la que estaba ahí también ya quedó lista. Vamos a acomodar otras 3 ahorita aquí y a ver de cuál le podemos hacer video ahorita. Vamos a meter otras 3, nomás acaba de lavar esta ya terminó, y vamos a poner otras 3 ahí. Bueno, chavalitos, saluditos, vámonos.